Welcome to NLTV, sob manu la awaz. Aji NLTV Longleng district laga main bazar te ahi kena ase. Kuntu yate jua kali rati te fire broke out hoise, hoi kena dukan tu hoile total shops eight nishina tu totally shut down hoise, hoi kena yate eyewitnesses khan para koa la hisab te hoile etu jui tu hoile short circuit hoi kena ulaise koina koi ase. Aro yate juli kena thaka saman khan tu hoile more than 30 lakhs worth rupees laga juli kena ase. To etu karne etu la upor te ami khan etu shops owners aro etu eyewitnesses khan ke huta huti kuri sabo ahibi. Etu jui ula tu hoile jua kali rati time tu kiman nishina te ulaise na? Around 8:30 ena ase naki, kile hoise moi toh enei 4 ena te dukan bon kuri na jaise, 4:35 ena te na. Bon kuri na jate enei direct kumai jai na etu ghor osor laga para ena bazar te juli ase ena hoise. To bazar juli ase koa para ahi na jaise to public khan bi bishi etu time te aru fire brigade khan bi buhi kena thake moi aru to. To takhan ahi kena jui khan to sob pani khan hali thakise. Acha, acha. To hoile etu yate apuni la dukan tu juli kena ase, tate apuni laga etu saman tu hoile poisa worth tu hoile kiman la nishina juli jaise? Ene etu suka mas khan tu ene 55,000 ena la thakibo aru etu fridge khan, fridge bi etu jua hapta ena te lua ase, etu fridge tu ene 28,000 para aru etu pala tu 12,000 para ena aru kacha mas tu ene 18,390 aru etu murgi tu 26,000 ena laga ase aru tomato etu khan milai se koile tu ene 8,000, 9,000 around la thakibo. Kile le slab khan bi sob juli kena ase. Acha, to hoile etu jui ula tu hoile etu candle khan para ulaise na, na etu jui ula tu hoile actually ki laga, kiba para jui tu ulaise na? Etu tu light para ulaise na koi ase manu khan koa bi. Aru etu moi bi kile le etu expert te thaka nai na. To aru etu fire brigade khan bi bhundi kena public khan para jui tu sob mitai thakise. To etu jui mithabole la time te public khan para bi modot kurise na nai, nohole fire brigade khan tu hoile time te ahi kena takhan modot kurise na nai? To public khan para bi pura modot kuri ase aru fire brigade khan bi phone kura loge loge any time te aise na koa ase, koa to. Etia apuni etu fire broke out hoa laga incident tu sob koise, hoile bi apuni government ke bi ki appeal kuribole mon jai apuni etu apuni la dukan juli ja la upor te? Etia kobole te ene moikhan side te takhan para modot dise koile etu dangor kotha ase aru etu dukan tu moikhan ene repairing kuribole etu malik ke bi ekta request ase, etu joldi para joldi kile hoile yate para moikhan laga etu ki kobo, etu moikhan la job ase aru yate para khai ase ena ase na, etu para moikhan la ekta nari tu etu ase koina janai di ase. Last kotha ekta, etu dukan tu hoile yate juli kena thaka dukan tu hoile total kiman nishina juli jaise? Ene thik saman olop bi ulabole napara toh charta dukan ase. Moi toh moi la next aru etu dukan milai kena na charta dukan ase, saman olop bi ulabole napara la toh. Aru next duita toh olop solop toh tahan saman toh ulabo parise naki moi hisab te. To viewers, etu ase ami khan shop owners khan ke kotha kurise. To etu jui ula tu hoile takhan para koa hisab te hoile short circuit hoi kena ulaise koina koi ase. Aru total shop tu hoile eight nishina totally etu burn down hoi jaise. Aru etu la worth tu hoile more than 50 lakhs nishina laga saman tu hoile juli jaina ase. Aru takhan etu shop owner para koa hisab te hoile etu jui muthabole la, jui mutha time te hoile public khan bi modot kurise aru fire brigade khan bi on time te ahi kena takhan etu jui tu hoile successfully mithabole parise koina koi ase. Aru takhan shop owner khan para government khan ke appeal kuri ase, takhan enika juli ja tu hoile etu tu hoile takhan laga bread and butter ke support kuribole tu hoile etu dukan hi thakise ena koi ase. Etu karne government khan ke shop owner khan para appeal kura tu hoile compensation tu hoile olop solop hoile bi sai dile bishi bhal koina takhan para etu request kuri ase. Ajikali imani, moi ase reporter Apan with my cameraman Mister Chingi. To apuni khan for more news and update apuni khan sai thakibi NLTV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.